Дьокуускай куорат олохтоохторуттан ханнык мебельнэй салонун талалларын биһиги ыйыталаһа таҕыстыбыт. Ханнык мебельнэй салон үчүгэй диэн ыйытабыт? Хаамай биллэр Альфа мебель быһылахчы. Альфа мебель. Альфа мебель. Альфа мебель. Альфа мебель. Альфа. Мин Альфа мебельный салонтан тылаһаччыбын. Тоҕо Альфа мебель? Тоҕо диэтэр бастакы Дьокуускайга сыалай бэс этээстээх мебельнэй центр. Кухнялар, ыскааптар, остуоллар, олоппостор, ороннор уонна да атын араас мебель эгэлгэтэ. Сыаналара олус диэн удамыр. Адрестара Дзержинского 615А. Здравствуйте. Ой, здравствуйте, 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 здравствуйте. А, да. Тиасада. Заходим, да? Потом завтрак я бар. Хаһыҥтан бииргэ турабыт. Бу ровно Тут тугу да хаалакка сылдьар. Вообще пустой сылдьар. Очо бу сразу манна олорон хаалаабыт да. Түн кирегер айдаах ааппарамитега. Тага тохторун сауна. На хааман келебит. Не бэм мараалаппа. Хасарда хаска турашин Славовична. Сырда та аҕыска турабын. Астарга. А так бile хорох кэмҥэ уоҥҥа турааччы. Олох ылайбыт күммэриин уоҥҥа уон бииргэ туругун. Атын банна тохун тө хайжаны аскы дин көрүнэ чаагар. Ата аспын башы жер көрмөппүн. Биле олох куһаан астара хаалаппа ата кэрээр башы жигэһыбын. Жигэ. Абиэккэйин таах олох иститирекке миинин дии курдук. Сырда даҕаны миин иһэбин. Та шоколадтарбын иин иһэбин. Ната главное кола там энергетики не святли. Ача по самочувствию сынан туга хымаабы күнүксәһи жаанне. Ага, дьэр кэннэ тугу эрэ баҕараан диэн например. Аска, например, хүрү дьиэрийн кэннэ торт сиэхпин жестко баҕарбытым. Аны үс аҥаар киилэлээх торт акаастаабытым. Ынырык үчүгэй этэ олох. Тугу эрэ билимэнник мууһунан да тугунан да тугу эрэ оҥорбут этэ. Это билимэнник карамель курдук дьэ тугу эрэ диэн ааттыыр этилэр. Ынырык үчүгэйдик киирэр. Ону олорон хаайа Тоҕотоҕун да. Оҕотоҕун. Бэйэм YouTube көрө-көрө саайа испитим. Ата билигин аскын тоххун бартын кыһын оҥоро сылдьар да эбэтэр бэйэҥ астаан? Бартын кыһын бо. Туох баар былчыммын бартын киинэ хатаа дьэрдиэ курдук. Ата онно өйдүүрбүнэн жестко астыыр диэбитим да Астыыр. Ата билигин хин кэм үөрэнии быһылаам дии туох оҕус астарга. Простой оҕус астары Андык барыта туох этэ. Бастаан сылдьыбыт там кальмар индейкутан тоже киһи пылала ресторана тоже блин бииннэргээн көспүппүт. Анаата күн аайы орох күннэргэ ынах миинин буһарар разы манна туран онно куриный миин буһарар разы. Разы иккиэннэр. Завтрак ужин обед артан кириалар кутукта. Уонна туохтаахпыт биир коронный таһаам иһи паста билиманнык тугуттан өйдүү второй диэттэ. Аны блин эбиэккэ барыахтаах сиэхпит. Ата бииргэ олорон хаалааккыт төһө Бииргэ олорон хаалааппыт икки сыл буолла диэтэ дии. А так дьыыппыт бэһис сыл барбат. Ырааттыгыта. Араата. Хүппү үс сылдыын кэлтэр чай бииргэ олорон хаалаатыт Аха. Анталах ол кэмдэн уже көрдүү кэлбитим. Араас манна кэлбиттэр. Араас манна. Ата дьоҥҥун кытары дьоҥҥун төһө чаастаах кэлээт ыалдьытаат аймахтаат Дьоммутун кытта таһын биир хирээс сытаһдьыбыт. Стабильно күҥҥэ сандахта көстүй. Ната ыҥырдахтана барабыт или бэйэбит эрийэн баһарма барааччыбыт. Ийэ инахтара буолуо. Кэлди кэлди бэтта. Это туох эмиэ били кыракый бырааттаахпыт диин ба диэн наһаа хайаалаах быһыылаах. А так хайыр үөрэр иим быһаараар наһаа баҕасыстааҕаппын иин диир дии курдук. Хэнньэн аадьар Ты билдеми долар били жестко састаан баан ыҥырааччы. По праздникам Онно бүгүн туох кэтэһэрий биһини? Биһитини бүгүн ата Билин бараммыт дьарыктаныахпыт. Почти сарсыардааҥы дьарык. Уже обед булла. Онтон киэһэ оҕотуохпут. Кыратык. Бэйэһэ бытымохпун. Мин биин арчы чуть тоҕоостугдахпыт. Чувствовали. Хорошо, погнали. В жилом комплексе «Атмосфера» квартиры от 30 тысяч рублей в месяц. ЖК находится в 10 минутах от центра города. Здесь есть все для комфортной жизни. Теплый паркинг, уютные зоны для отдыха, современные игровые площадки, дизайнерские входные группы, фитнес-зал и воркаут-зона. Выберите свою атмосферу и участвуйте в розыгрыше автомобиля и других денежных призов. Подробнее об акции по номеру телефона отдела продаж 257 888. Эн башы Юнус оҕотоон бакын кирэтин. Мин башы Юнес Владя. Хас сааскыттын биэс иин алта иин хааколох. Уже Юнеске келлэм дебин. Хатта. Ол ол ааны башы туох этэ Манна бастыы тээскэ баниктаан этэ Башы кирдиидим баник клини дит. Николай Николаевич битирер быраатым кэллэ. О. Ол кэллэ. Хата привет. Бабушки, дедушки, привет. Эбэ, привет. Дэ-дэ-дэ. Убайын турда. Та бу Юнеспитер кэллибит, хасырдааҥы дьарыкпытыгар. Киһи бөҕө эбит, обычно киһи буолааччы. Та блин, разминкабытын оҥоруохпут үчүгэйдик. Оннааттан дьэ киирэммит тимирдиэхпит. Блок тяга айан оҥоруохтаахпыт тутуу миин. Я в твоем возрасте ростом еще меньше был. Сүүс отутта. Туруоһум баadi. Кэлэн кычапа булапыта. Аха, ата блин, туох була. Кыракый дьарыктар буолан инник. Ата били основной дьарык Өнүрүг уһуннук это блоктуут. Почти төрдүнчө эмите блоктуут ян. Скоростной уже оҥоро диэн. Объем уже бүттэҕэ дии. Бэһэ кисиген нәсәрдерим ахайал. Бара була билин ытан иһиэхэ баар да. Абли баша ханы хатаабаппын тарбаам туппат иин дизибин. Жестко тутар дизибин кире тута. Туппат дии кирдэхпэ ыыта. Ну күүскэ тутар. Аска мен тутар. Яны тарбахтаан яны бааппай. Чүй базарыктар жар ханилах дияр. Жар кутала. Улахан объем кэнтэн скоростка үлэлииргэ уже тугун кыччыыр буолла дии. Аны хэп буолбаккалар аһара дьарыктана Астыммаккалар дальше атыны оҥорон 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 баран уже күрэхтэһиигэ тиийэн бытыкаайсы гына аҕаллар. Аска слава дьээбэлээн туох диибин. Дьарыккын астымматаххына ону утуруккун көрдөрөр дии. Эһии көрсүөхпүт диэн такам бара алаан диибин снаряды кытта. Би жер манна түттүү инчасы жеп каламма. Бирин 2 час аңарын Кыһыны ни кэлэн бааҥҥын таах Таққыбаттар. Аша тахыбакка. Вот. Бу Модунга бар туохпатта. Модунга бар хаска. Хааллан хааллан десе дириҥ байалаап. Ну барталахха. Ата хем бир дагаса арам ба. Вообще бэйэн ахамаппын да каяаппын даҕаны диин максимально бэйэн көрдөрүө. Эргир уолаттар живаллар болин. Жеребьевка бар инникин түһэ Түһүн бир до конца билир. Дьэ, диаконовтар дьиэ бу юность диэн отой дьиэҕит ба диаконовтар дьиэ кэргэн юностька хас сылаахтан дьарыктанааты? 95. 95 сылаахтан. 95 сылаахха үөрэххэ киириэхпиттэн. Ылай 30 сылааспыт, а? 30 сылааста. Маннык кудуктача бастакы дыгын буолуоҕуттан эн манна дьарыктана дьарык дии. Быйыл 30 сыла дии. История пата. Манна кэлбит 30 сыл буолла. Ата ким Слава чона олох эн эн бир биге жертын ай болду бен жертынан жаңгын кыпкыр кердаган энде. Карам караданнар келселлер дайын. Тона күн ай бола канан барат. Тыйга кастар айын келелим бараллар булай. Мениктиин. Манна артыктыра деме. Темин бу атын зааларга башы кыйын жабы. Нигинен модун ин тутулла биреметер каралана чилле жубутум гынан барат. Аяқта жубутум, но кандер атмосферата бу юнес тугар тиббет. Манна просто вернен калып. Биге өремит уолтар мен билдерин бул. Оннук була. Атак бэм залга жотам раттаж. Бу Славалын күнә жаргын бартын бәрін ора жанда. О күнә ота мин үлем атын була үлейин. Кыгын ин соқ була үлейин Славалын токурдук. Хүбе курдук нар. Опсай маннык жарыктын тақын жана табын, онтон кини калан тугара каябата маны кайда кына, маны кайда кына. Бидемете кирен көрөбүн. Маны маннык кын, маннык олар, маннык кын дер. Үбөләне мала. Сүбе тамат. Эксперт, эксперт. Анны курдук. Тох чахани те хумара. Эн холора бән эккене хаңына биле алма. Дагыны бастан алан барангын 2 сылгар кыттыргар эпетне аривата мебите олды. Мин 2 сылгар кыттыбата. Бән кытан баран киттим. Тоққа манчари ораллық тата. Тоғын тоғызға, онны кыттыбаппын. Онтон 2 чааны 2 билге бе кыттыбаппын. Онтон 2 кие кирем. Онны башы алых ачы киддәмди. Неге пауза нохана биттегиджи. Аны бәм оғырмы паузам бодақ бұла. Жон оғырмы пауза табыл. Онны 3 жылга дегенен жарықтына жарықтына қала аллағым. Кығылаған кығылақ кынаман психологически наат остуаккалым. Өс соло башы еден киддәм. Онна 2-киге холура төдүгүнөн юта чемпиона китталар. Киссиде болар бул. Анда мен интрига багата. Кимде ара байышып кыныргыт бу команда кийип оготу бата мустама бары ин кухамады көрө көрө хамда хамын бола. Хотя биге көрөктө жибчендерим бола. Уйбан бар, Эвсте Юрий Панасич бар. Тенде төт. Онда мен кандай кара. Хама ка жастара мен кудук бола. Тоон асыл акабастатам. Онда тоон тоос, 2-2 бир бар болактар. Анда фонда ходи бит. Ол еще баки сиво буда. Ата холора Слава тохчан бу китинче хүбөскө кыттыбыттагар быйылгы кыттара будан ногузулаах болар болду. Ну, наха бодак болар бул. Ситтади. Эрки бытна. Эт кандытны. Ага эт тутан будан эт каятагач. Хама эт тутарса, хама сендерса бул. Тön bir төбөтүн иһигэр туох баарын то биһи улаханы билбэппит гынан баран мин анаабар кини тын уопсай сайдыы иһин бирбардаати. Көрдөххө курдук уонна уолгунан киэн туттаҕын да? Киэн туттан була. Дыгынан ньутуараттан хайдара биир сыл кытта балахпытыгар хайдара хаатар биһи кытта балахпытыгар улууспутуттан эмиэ кимнээх балааллаа дии. Оны хайдара биирдэ ханьана тиийиэхпит тиэмэ былырыын тиийэммит хаамытылыы сылдьаммыт кэссэтэбитэ. Куһаан байбы хаамаа диэн. Эйиилсэ хайаатар даҕаны үлэлиэххэ наада быһалаах инди диэбит. Тохтообуппут болар быйыл эмиэ оһох болар баанамтан. Встречайте лето в новом стиле! В магазинах Freestyle большой выбор для стильного образа. Ждем вас в Якутске. Улица Крупская, 37. Дом торговли, второй этаж. ТЦ «Тысячи мелочей», второй этаж. Работаем с 10.00 до 20.00 без выходных. Закажите онлайн с доставкой по России, Якутии или Якутску. Не ждите, обновите гардероб в Freestyle прямо сейчас. Ол дьиэтин кытта киирдэ ол. Эксиэдэ муйда. Как у себя. Ана бу биир эрэ күн маннык буолар диэн була да. Ну правильно. Дьонно дьонно кэлэхтэринэ эрэ диэн була. Постоянно маннык тиэхиш. Маннык. Пельмени не да. Обед, обед усиленный, да? Обед постоянно аннык. Завтрак бытча хин мантаа баас просто. Господи, первое, второе. Тых-тых пары ди. Эми тохпу курдук завтрак курдук куриный миннээхпит. Эми хаҥа буспут. Онна бу дьэ хаамы ас. Ветчиналаах, беконнаах паста. Да, туох те, повар үлэтэ жесткий, да? Вот тогда. Эн аха индири, ши ши Жесткий. Ши маннык наар бэлэмҥэ кэлэбит. Бэлэмҥэ кэлэн араазаларын аһыыбыт. Кыстанан диигинэ. Билин эдэр спортсменнэр явно кыстаныаххытын наада. Кыыс туохха да мэһэйдээбэт. Улахан дьоннортон иин истээччи. Кыыс мэһэйдиир да. Оннук маннык. Бу. Ханаата мэһэйдиир да диэ курдук. Жесткий. Анан махта улахан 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 махтал Улахан махталбытын тириэрдэбит. Ханна? Ватсаптан кэбиһэҕин? Ватсаптыгын? Аха. Интен манна кэлэҕин да диир. Аа, интен манна кэлэҕин да диир. Куля. Суеталыга эдэр илиинникте кырдык. Хандар кэлдэ добай? Аа, таҥас олоҕуп быһылаах. Чай Киниэхэ туһалаах сахарнайдаарын чай өбүлүүр уойбутугар баран муостанан көрөбүт. Кини оценкатынан ылыммыт сахарнайга туппа. Устатан туран лимон маҕа. Хайдахха харыстаамыахха. Буолуна суох таҕыстаҕа. Бу термоспыт туга туга кыра һэл мантыката хатаан куппаккын эрээри бу маннык кини буолан маннык формалаах буолан кини итиитин жестко тутар Оксе. Бары билер воронкалар ди. Тутабыт онналан. Так, ложка. Дьэ. Так, ону мантыкабытын быһабаттым. О, чэй иһээри, Ана. Э? Чэй, чэй иһээри. Үлэ барата. Заваркалама. Биир Ахмат тиилан баранга. Вот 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 лайм. Лайм, лимон, уонна бу абрикоса. Онно сикиреттер сикиреттердаахтын десе. Чэйдээхтин. Террас чэйдэр. Аны маны билин хайдан бу бакы боло. Кэсен баран. Ата кахангытын чэй темутер хайданы. Ата мин бу Коля теммес бербите бу. Ол кэннэ олох маннык стабильно почти күнээ оҥостобун. Онно ди чайникпытыгар. Ол манна ди. Тохтоҥҥо муннук быһыылаах. Хайааччым дөссө маннык. Сугуу ниин кутааччым чэйгэ. Хаана маннык интириэһинэйдик чэй куталларын көрбөтөҕөйбүн диэбит. Ээ, мына тугу диир? Все секрет. А, бу бу болду. Мана кыпкартык кутуум баршы. Яна Онна кэтэһэбит. 5-10 минута. Жана баҕа буолар. Да, дьэ, Дьэ. Дьэ, дьэ, дьэ. Ол чэйин тутан маһанча. О, бу турар да массыната. Тачката турар. Здравствуйте. Хада. Здорово. Здорово. О, поехал. Не ожидал. Эй, Ханнара барабыт, ханнара барабыт дииллэр А то формалды көрөр күннэ Овсе команда форматын көрө барбыт. Овсе команда не Слава команда. Слава командата қалын булдайды. Жарачча. Братым хадда хамар бул дичей. Да жестко көрүң орда да. Када хоюта хүддәхти. Када Кагай вообще. Дерла. Я мута сихан адамына. Диэкитте. Када это? Ше? Шейди. Тари хойос. Не? Жестко көрүң орда. Так ши. Мана таңга хая отса босуйдар. Тох тох көрөхө. Жere, распаковка чекта. Распаковка чек. Аска кэлэн билэмнэ бит. Спортсмен инник бәбәтин хәбдир форматын кетен надо. Анык ба. Бәтир доонайын. Ора бихилан бахара сәпүп ба. Реклама режим маны кеттен да. Аны хочтоқ. Бәтин олох маннык тухтун жаһаныр булдана. Шибин жаһананар булдана оттун. Олох аны кетен. Плюс тох берер. Тох тилдери. Плюс 10% каури. В силе. Аура де. Плюс аура. Пассивка да. Не. Дотерский дигәттем дети. Аура тоже сказать. А чё бу тох эйтен подгонда? Ага. Полная экипа. Ага. Ата халай нар маннык форма берер. Ба аспыт халады. Ата халай нар инде. Да, да, да. Чё кайди. Блин. Катан көрөх бит. Это без скидки сколько стоит? 88 860. Хам еще дерево. Маска. Носочки де. Маска кирсиге. Вот не ведь. Аго нагас дегенче ол да полная экипировка. Маска ведь. Что ты был? Вот, аллан кеп. Маска хасайды кисерге. Аллан кеп. Бу мени. Бу таска барар бар. Барда көрүң ай адам тындага кирәни. Аннан бу. Шонна шуй бар бопта. Ата бу убая турурсар. Артем да. Артем Спартакович. Аллах, ыган. Бу бәт Аллах хаява. Артем ала ыган ыган. Сүмө горим бала брат. Аллах хаява. Да тугуна келли манна. Опсай форма дир. Опсай форма дир. Үһү да. Командный уже манна. Командный. Да. Давар бүтө келли. Отон хайда кесетти. Ким Артемны көстөрбөр туох диэбитэ дьэ. Алта хэттэ диэбитэ. Туох точно Уонна мен эмблем болбута. Бу. 39. Манна кэлии манна. 39 ай. 39 бит суҕата. Эйена хай. Кыдыр да. Барда, аха. Туктара. 36 ар. 37. Инник размердаах кофта. Ох, инник размердаах. Эти биир оноҕос ити били үрдүнэн барар оноҕос ити кэллэ баһалаахпат эми. Ора хаддар тахана хаддар тахана оломаннык бараабыт. Оо үчүгэй балаабат диэн тахана. Үөһэ барбыт бу да, не биэрэрэ? Көрдүн, көрдүн да? Ти мингеттен бөһө били. Үөһэ барар туох баҕа. Ити. Ити оноҕоһу сыйаа токуруйбуп. Иннээҥи илиин олох тутуоххун наада туппаккын. Онтон тардан маҥа хите тардыбаккаан хороҕун таҕан хороҕун уонна хороҕо маннык биирдии хам инне быһаарабын хам туматар аҥара быһаарабын уже. Ол иһин үөһэ аллара үөһэ аллара сыалгын булбакка. Доопуора тардаайатаах барту гуннараҥын ону гуна аллаххына дьэ инники илиин эмиэ хамнаҕа баан маннык тута хатааҥҥын күүрэ алаҥҥын хам. Барыта маннык гуннара астаххына уже атын буолар. Дэтин да. Уонна инники дэ прысылгын дьэ устан таһараам, булаҥҥын таһараам. Во. Штыаран да? Ари бүдүк. Э бу тугун хайытаҥаһын маннык хатандан туруу диэн бүттерин бираннан. Эти уонна пускуттан тетөр барар. Мяҕар сыйаҥын тат. Кулгааххар сыйа. О, ник. Ата манна манна аллахма манны киирдиин дии. Э манны киирдэхпинэ манна титилан. Комплектаторы буонан үөһээннэн кэлээлэр дии туга бу мантыгада. Ото бу мантыга маллараада бу. Айыы, дьэ буннаата. Кэпсээтэ оонньуу коммунааны. Айыы! Bunlar istemedi cebine. Halkın Эти буннааңына кирачын. Хоп! Bunlar Science дело. Хоу! Бу буннааны на кирим бирачын. Артем, быйыл секундарный кирана Слава. А, быйыл киребит. Обязательно, да? Ата этеңге улла ханна даана үлөбүнэн ыйтамиспэхтэрнэ бар болобут. Тохчен биле, эйтен элбэх паки, это элбэх паки рапидин же. Биле, бидем это дегене баран көрөхүн баара өнде. Же, кайда бити көрөр. Ото бэтим көрөн көрөр икпин. Былырын телбасты күнү телевизорынан көрбүтүм. Иккис күнү успейдаан хамелокколор буомун көрбөтөм. Уже кэбиппер бите албыт этее. Олин көрбөтөм. То былырын намна хоқтара туох хоос буолуо. Хин то бар намнарга ханялан да хоос буолду буолуо. Хаттаһыл аайы киирэн балейдыыллар. Быйыл ача быдан заряженныйдык киирэттерин сөптө. Быйыл туох курдук. Киэсэ долгуйар курдук. Бэйэн киирсибэххин, например. Быраатын киирсэрэ өссө долгутуулаах курдук хайдара. Аннык буолар ба. Ата туох диэн самый популярный вопрос эйтин ыйытабын модьуйаан. Отун бэйэм хоруйун билэбин эрээри көрөөччүлэргэ анаан многоборьеҕа Артем Варданян кэлэр да кэлбэт. Отон пока олоҕум сыырбаппын. Баар бу ыһыкка тиийэн көрдөхпүнэ хайа ымсыырдахпына эһиил хайдах отбора хайдах буоларыттан, например, баҕар үс отбор оҥороннор били бииргэ киирэ булахатын көстүө баҕар. Ача олох Туох били баар хайа буолан иликкин дьэ. Тоҕо иликкин дьэ. Если чё Ата бааргын. дьиҥэр вообще тугум суох, ону ити дьоннор көрдөһөллөр, уонна уолум улаатан кииристиир, кисэгин көрөн баарабын диир. Дии А так бэйэм туохпунан туох суох. Бардым диэтим аайыта бардаҕым дьэ, ол иһин били хайаабаппын. Былырыын ханна да киирсибэтэҕим, быйыл даҕаны ханна да киирсибэппит. Аны Атын дьарыга дьарыга төһө хайаабытый? Эн көрдөххүнэ холобура икки тыһыынча бу икки сыл аннараа өттүлээҕи Слава уонна билиҥҥээҥи Слава атын атын дьоннор да? Аха, атын атын. Билигин оттон туох олус. Бээтигэр олох увереннай. Уонна оттон көрүннэринэн биирдиилээн да ыллаххына эбиллии бартыгар баар курдук. Оннук ээ. Ыһыккаттан хайыам маннык мечтайдыыр этимнэр баҕа санаалаах этим маннык. Оо тиийэммин үчүгэй баҕайы таһаҕалыы таҥастаах алгыска сылдьыбыт, хайаабыт үтэһэлээх эт сиэн, кымыс иһэн иһин диэбит. Оннук сылдьыам. Онтон ити биэстэн иһин хаалааччылар дии. Ол онно уже секундаан форматын иһин кэтэммин уже баар буолуо. Это быйыл баҕа санаан туолар бачча иһин күн аҥара. Этэҥҥэ улаана. Этэҥҥэ улаана. Билин опуска мин буота онно тыа баһаарайын буолаабатаҕына этэҥҥэ баар буолуо. Тоҕо олох бэйэм даҕаны хайдах эбит уоллар туораттан маннык киирэн түһүлгэ туораттан көрөр диэн Дии. Баша хайыы доо. А, уонна хайда предвкушение хайдах эбит уоллар инник туораттан киирэҥҥин, например, инник сылдьар диэн. Баша онно сылдьан көрбөтөх буллаҕым оле. Считай оннук эбит аа. Хас сааскытан дыгыннаабыккын Хүрбэ. Хүрбэ саас. Хүрбэ аас. 2 тыһыынча 12-гэ киирсэбин. 13-кэ манчаарылыыр буоламмын ыһыаҕы маннык намтан ааһан иһэммин тугунан эрэ буола турарын көрөн ааспытым. 14-кэ армия дьон уонна 15 сылтан көтүппэккэ кииристэҕим. Сыл аайы. Эн 12 кыттаргар онно Уйбаан кыайбыта да? Аха, Уйбаан онно хэппис төгүлүн ылбыта. Ханан көрдөхө бу бile праймовай версияларын чувствудан астаҕан дьэ. Былыргы дыгыны бile мой спорт иин көрдөрөр этэ Ол оннук тугу чувствуйдаан ааспытым. Майонез ол специальный. Без майонеза заказали. Шеп алдынан барамыт. Слава барыбытын кырбаатын. Чисто банна дьону бардын. Барыларын чисто барыларын кырбаатын. Корол. Хоп! Албыннан баахаразы кайшы бүтэһээннэ. Что за запах? Астаан астаана. Че? Спячка, ладно, не Пусть это нас за день, за один день. Ото, наһаа маннык үс араас ас буолбата, икки араас буолааччы. Икки раз миин диэбит. Икки араас миин либо второй буолааччы. Хилайбатын да? Уже по привычке. Так сказать. Это шегинде. Кылыстар була манна аһыылар да араат тутай. Ту темалар. Одиночку хатан кэсиэҕэ нэрчэ аттарылын дохтунайын. Барты кытаран хаалла. Уже кэсэвде. Баран Барты кэлэн биэрбитин иһин. Са? Баран хиджабын кедер. Мала просто сабыла холоромнун. Халадайгын иһин. Кимди билиокта. Хараан айрыста. Сразу скажу, сколько идет. Слава быйылгы дыгынтан туга тэһэжаан. То быйылгы дыгынтан главное без травм. Уолаттарга барыларыгар этэҥҥэ түмүктээтиннэр диэн. То онно бэйэбиттэн кыраһыабай киирсиилэри оннуттан бидде уларыһыахпытыгар олох тохтук киирсиэх. Били иһин ахтыбыппын иһин. Ол иһин оннук туох кэтэһэ хаадьа маннык үчүгэй түтүнээн маннык үөрэ-көтө киирсиэҕим диэммин олох Предвкушение, да. Кэтэһэбин. Долгуйа, долгуйа иһин ботах билим олох бырааникка барар курдук барыа. Үчүгэй баяннык настроениелаах. То оннаттан главное без травм Владя. Оннук Ата туора заготовочкалары иин оҥоһуннун да туора таххарга. Ата заготовочка жер токуйдуа тыгын. Эрээри маннык тохтар киирбэттэр. То үчүгэй миэхэ бассар тохтар киирбэттэр. А так ити киириибэр иһин биир как обычно-тан бэйэбит коронкабытынан киириэхпит. Куры вперед прыжок. Уонна ашыгастан Диэн дии. Онно туох курдук холобура билигин дальше тугунааны бу бүгүҥҥү күҥҥэр. Бу бүгүҥҥү күҥҥэ дьэ. Та билин атаммын инньэни та кыратык тугу эрэ көрүөм иин дии курдук. Өссө аһыгын да киһэ. Тол смузибын иэхтээхпин. Планы. Та көрүөхпүт баар Эм һуо. Тэ бүгүҥҥү күҥҥэ күммүн көрбүт дьоҥҥо улахан махталбын тириэрдиэхпин баарабын. Та уонна бу дыгыммыт кэллэ. Анаан үчүгэй баайтык кэллэхпинэ үс хатыҥҥа көрсөөрүн. Мин эмиэ эһитини үчүгэй баайтык көрсүөҕүм, үчүгэй күрэхтэһии көрдөрүөм. Чэ, махтал. Дьэ, доҕоттор, Слава Дьяконовка махтанабыт. Саннан. Эһиэхэ эмиэ махтал, маннык дыгыны хайыыргытыгар. Эрдэтэргитигэр маннык син биир туох хайыыр бу дьон көрөрүгэр жестко элбэх үлэ оҥороллор. Например, маннык дьаммын мин, например, хаҥа көрдөҕүм дьалах жестко суета, дьэ, аты монтажтыыргытын көрөр киһи олох. Олох күнү быһа камера тутан маадьаллар буолта. Ону көрбөтөх ордук дииллэр. Отону курдук эми эһиллиит биһиллиибит. Эһи туох диэн ба Саха сиригэр туспа бэйэлэр геройдар баар тустарыгар дии хамныа дьабыт. А то уонна бу туох арба даҕаны дьоммор махтаныам этэ. Бу кыыспар бастатан туран билигин көрүөххүт үлэтин эмиэ кини үлэтэ эмиэ олох туох оҕус. Спортсмен кыга кэргэнэ туох оҕус дии. Олох ыарахан путь ааһыахтарын наада эмиэ олох жестко поддержкалыахтарын наада спортсменнар. Этэх, мээнэ эттэххэ туох боростуой дьоннор буолахтар. Ыллын даҕаны улахан спортсмен буолбаккын. Эн кэннигэр буолунай киһи баар, ийэн-аҕан, чугас дьонун. Билигин олох улахан махталбын тириэрдиэхпин баарабын. Убайдар баар, ийэлээх аҕа баар, кыыс баар, кыыһым дьонугар. Уонна оттон спонсорбар Николай Романовка ынырык улахан махталбын тириэрдиэхпин баарабын. Олох ый аайы хамнастаан, формабын барытын төлөөтө. Онно ол спонс туох хачча эрэ өттүтүнэн буолбакка, постоянно баар, морально даҕаны иһин биир. Постоянно били связька баар инди курдук. Онон билэр дьэбэтэ. Дөрөбүт бириэмэтин уонна 35 аст. Биһиги астан рача славта. Кыйыны тиһини. Чабака. Чабака барын. Дежурская хату тибит. Бисте. Чакеш давай. Дэ-дэ-дэ. Дэ-дэ-дэ-дэ-дэ. Дэ-дэ-дэ-дэ. Давай, передаем, кадырем, аны.